Thov txim, kuv muaj iPhone lawm, kuv tsis tham cov hluas nkauj li nej lawm. Tuaj rov qab cov niag lus qub xwb hos. Tsis yog, muaj sab kub nrog thiab. Tuaj nyob ko xwb hos. Tsis yog ho, iPhone tseem tshiab tshiab ho. Muaj iPhone thiab sab kub lawm, tej neeg los des li nej tsis nrog tham lawm. Muaj iPhone muaj sab kub, muaj peb mus na. Sib khwv nyiaj. Peb muaj iPhone thiab sab kub lawm, muaj cov das las tim tod ko txeev nej nrov, peb tsis khe lawm. Xaab nej cov tim tod li os, tseem nrov los peb cov muaj iPhone no tsis tham lawm ces yeej tsis muaj pab nyuaj dab tsi os. Lawv tseem muaj sab kub thiab iPhone los yog tias tsw tsog na yom ces yeej khiav tsis dim peb cov peeb nab kij no yeej kawg tuaj yuav xwb. Ces leej twg xav tau los kav tsij tuaj yuav no, nws zoo heev rau cov tib neeg tsw tsog li os.